Ang panaghigalay nga nalubong sa tunaan sa kalimot, kuy-kuyon gyapon sa hinagiban sa paghinumdum, aron mo budlisaw ang nakahimukat na pagbati. Take my photo off the wall if it just won't sing for you. Cause all that's left is gone away, and there's nothing there for you to prove. Oh, look what you've done. You've made a fool of everyone. Oh, well, it seems like such fun till you lose what you had won. Give me back my point of view, cause I just can't think for you. I can hardly hear you say, what should I do? Well, you choose. Oh, look what you've done. You've made a fool of everyone. Oh, well, it seems like such fun until you lose what you had won. Oh, look what you've done. You've made a fool of everyone. A fool of everyone. A fool of everyone. Take my Lawa, March 22, Friday. Nag-ayusa ang mga Iliganon. Hi, Iliganon! Ako si Lorraine. Siya si Sandy. Ako pa. So what's left is Nag-celebrate ni karon sa birthday sa mga president sa anak sa Iligan, si Kuya Melvin. Naganinang buntod sa Mervin Park. Nag-budol fight. Karon, nagtagay-tagay na. Siyempre, nag-enjoy ako kasi ang dami I hope ninyo nadunggan kung unsa may kabibo karon sa mga likod karon nga kanta-kanta sila kaya mong gi-continue among celebration. celebrating Kuya Melvin's birthday and Mark Jason's birthday also. O karong adlaw na itabo ang amoang budol fight ka among giplano. I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you back. I want you back. My neighbor's Nakakawala ng stress, pagod sa trabaho, especially yung, alam mo yung samahan, nakakatuwa siya. So, kahit na, like for someone like me, na malayo sa pamilya, nakakalimot ng bahagya. Kaninang buntag kami duwa sa basketball. So Team Iliganon, daog yun. O ni Daog Diving Basketball, Iliganon Team versus Migis. Idaog ni usog ang Iliganon biso na piltihon karon. Kani halamang doon na kami budol fight sa gitawag. Nangaon ni sa dahon ni saging. Perting kinamot, as in, wag yung laway. Perting kinamot, mahalag ko yung mga hingot ko. Kabaga, kasi lang mga naong, as in, nagkabulingit. Perting yun, as in, nagkahingusa yun me. I'm feeling like I'm famous, the talk of the town. They say I've gone mad, yeah, I've gone mad. But they don't know what I know, 'cause when the sun goes down
Everybody's talking back. Yeah, they're talking. So nanginaot mi mga iliganon diha na naa sa UAE, tumutambong sa sunod na atong pagtipok-tipok. Hindi mo magmahay. Pagkahuman na nilaos mi sa balay ni Kuya Eli nga dawat mi sa napakasipang Red Horse ug mga pundador diri. Saya nag-enjoy mi tanan. Karon makita nimo sa background ng tingog sa mga tauhan sa Iliganon. Miss you, Iligan Suarez. Taga Suarez ko yun. Kaya pag guman sa Budol Fight dito sa Jumeirah Beach, ani din mi lang Kuya Eli, nag-inom, nagkakaon, nagkanta-kanta, naglingaw-lingaw, naglipay-lipay. Sana magtuloy-tuloy. Sana dumami pa ang mga pagsasama namin. Tama. Enjoy dito. Ligaw kayo. Viva Asi!